Shalom, parhora sama dihita. Alanung ngajupang betikina ima di parmingguon pesta paduahon parningotan ni hari haheon ni Tuhan Yesus. Alani tapuji matuhata maredeta sa bukwede nomor 632 mamuka sa na ayasada sa roya tolu di patuluhon los jongyong meta. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak nga Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariodo jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marasiroha mahita disi. Batu nang binolokon ni akapade bagas, ima gabi batu parsuhi. Pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi anggo di matata. Haleluya. Martangyang nahita, ale Tuhan debata para siroha na sumungrung, didok hatamdo ikon manaw kami jalamati rapdo Tuhan Yesus Kristus, asarap kami do tibana Tuha sangapon, say parohay mahami, asaduk kami tulomon ni roham, jalahot kami dia porsyaon nature, asalam tongtong makirim di haiheon, dohot di hasangapon sogot silehonon mo tu akan na porsya diho. Amen. Marede maita siang bukwede nomor 10 tolu ayat tolu dohot opat. Tuhan Yesus,
Tatangihon mapatik ni debata ima natar surat di sada Tesalonik 4 ayat 14. Ay molo porsea hita nang mati Jesus dohot hehe sadok togi honon ni debatado rap dohot Jesus nang akan nang moding marhitete ibana. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan ta debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naubar tu patikmi. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 420 sada ayat sada 2. Tato poti madosata ngertangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan parase roha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dagon lon ro tu jolo ni habang sahabadion mi manopoti jala menganggukon dosa nami maca jot warsai hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami na roai daku haolongi hami hosian nasa rohan nami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dosor diri nami hubai kami dibaheni tamado rimasmu jalo uhumammu hami tuhamatian saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohan nami hasisani dosa nami salhutna. Saya urupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak hahulungan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham di hami hala nadangulon amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa humukop hita gabe dosa do ibana nasotumanda dosa di bahen debata asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapun mah di debatana di kicang. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 620 sia ayat sada 2. Dungi ho bege so
madalana dohot halki damarola nairoaki hai di doki manana punau rab Jesus manawaroa. Tatangi umahatan di bata marite turpuk epistel di minggu pasca napa dua onon natar surat di Markus 10 onom mamukasian Asia sahat rodi ayat 10 walu. Alai anggo Jesus nong mulak mangolu sogot di hari parjolo dung hari sabati di patareda hondo dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali najolo pitu si bolis. Alai dang porsia nasida naung jumol naung mangolu jalan naung diida si Maria ibana. Jadi dohok manasida ro mama terahoca tuak kadongani donganai alai nang nasida dang dihaporsiai. Jadi ninna ma mandok nasida lau mahamu tu lihat portibion jame tau kamu mabarita nauli tu nasa natinopa. Jala on matada akan namangihut tu naporsea pabalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata nai baru. Ido yang gosahatna martua doa kana tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amin. Tapuji tu hata sian buku ede nomor 80 ayat 4-5.
Bahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa porsyaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Aw porsya di dibata Jehova, ido ama, pargugo na suatu dosan, nato mapalangit dohot tano. Aw porsya di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehova nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya todi porbadia, adorang sohabuan. Ido tuhata na tumaw na berni di panguman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mengulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehova amanai pargugun na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dia nguluan nasura suda. Tapuji matuhata marhite sian pujian kor perempuan.
Tapu jema tuhata marede tasian bukede nomor 55 mamuka sian ayat berjulu las tapasak mapiliata. Martang yang mahita. Marlas roha dohami ali Tuhan. Marningot hahihiun mi. Nagabi hahihiun disaluhut na akan apurseya diho. Ima haroronami di bagasan tikion. Pasu-pasu hami merhiti-hiti hatami. Asa lamsuan di bagasan rohanami. Jalama kirim hami, nahehe hami, rapokusugu di surgumi. Amin. Barita nauli jamita dihita di pesta haheheo ni Tuhan Yesus napa dua konon ima tersurat di Yesaya 26 ayat 10 pitu sahatu ayat 10 sia. Yesaya 26 ayat 10 pitu rodi ayat 10 siang hujaha hami ma tapai huti hukma. Songo ma diduk disi. Songo parupuan na gabi-gabian nunga jonok hasa sangana mangae poso-posona mangangguhi maibana di haberniton naing lau songo nido hada daunami sian buhim ale Jakoba gagabe-gabe do nang hami mangae poso-poso do hami hape hira alu godo nahutu buhok kami
dang tarpatu pahami hatuaon ditanoi jala dung sahat hutubo kami isini portibion mangulro ianggo akka namatem hehe domuse bakkeku ngot mahamu jala marulupulup hamu akka isini orbuk ai naburni akka na panodang do naburmu jala parwaroni tanoi muse akan naung mate ido sahat na. Selamat Paskah di tasalutna ganut tahun aka mga kainang tapis tahun ari parningotan dihahihiun ni Tuhan Yesusi yang go marpesta parningotan di hatutubutta manang hatutubuni jolma di parmodingi jolma ba nasomal doi taulahon ala sudi jolma asing ni si Adam do si Hawa ima akan natubu ido dalanna tu portibion tubu mangolu dungi mate ido partording ni ngolu ni jolma dakya do peta bege jolma hehe sian namate Tuhan Yesus pedidalani do partording ni parngolu ni nasongoni tubu ibana di Bethlehem magodang ibana di Palestina mati ibana di Golgata alai di Aripatuluhon hehe ibana imana tapis tahunon imatada na luar biasa do pesta haheheon ni Tuhan Yesusi pola 2 hari berturut tapis tahun imad pabuahon luar biasa alai jojodo manang molo tabiring di perngoluota ubel gado tapis tahun Natal sian Paskah HP tadok kodok pusok ni ha Kristenota ima Paskah talu hamatian talu sorok misibulis talu akama nama baina jahat monang Tuhan tai demo se di Natal tapatu pado aka aksesoris lau patari daun las nirohatta adong disi pohon Natal adong kue Natal lilin Natal kartu Natal liturgi Natal panitia Natal desa tapatu paduing sonari nga bulan opat bulan nai itur na mga radi nama tu panitia Natal ate pola 3 bulan tapa jongjong panitia Natal ima ala belga hapi sarupa dong ari hatutubung ari haheheon hari Pentakosta 2 hari tapi setahun ima ala luar biasa do habel gaun ni ulau ni di ngolu ni akana prosea hapi tadok nakin Paskah itu sangat luar biasa pambahenan ni di Batang hapi pamesta hota luar biasa do tahe bolo huingot hami di distrik Opak Toba pesta paduahon di Paskah pesta Paskah parupuan pesta hahihiun ka parupuan beh jadi merget tido resort merget tido ria kudalani hami nape tu borbor saidau laudo hami tu si di patibu do acara ibadah di gan huria nabi di pesta paduahon asa borhat akaporupuan maredei mari di mobili sahatu inganani las ni roha marul jaya herana mersita dedot sa distrik akaporupuan ni dang nama dok jonok memang gudang kuna jonoki alai gudang donang akka huria nadau di dalani dui
jelas dorohan kaparupuan lau mangulakoni. Ima ala luar biasa paskai. Ala hehe Yesus yang hamatian ido nanang ingotota. Hehe Yesus yang hamatian negabi haheheon niaka naporsea di ibana. Alamonang Yesus maralon hamatian luar biasa paskai. Ala di Leonido dihita semangat baru. Di Leonido dihita hagugoon na luar biasa. Di Leonido dihita muse habaranion laho makatidakon Jesusi di bagasan ngoluta. Alanyaha hamonangan nai hamonangatta hamonangan nai las niroha gabi hagugo dihita. Pasca ido pesta Kristeno na perjolo diulahon sian Natal. Jadi polo tapayuti sejarah na hujahan natwari di buku lupa mau buku ni sana hujahai di dok pesta Pasca hahihiu ni nunga di pestahon tahun 177. Dupi 174 dina asa adong pesta Natal. Jido HP. Bol tabir ngesiani. Pesta Pasca, pesta hari Yudo HP perjulu ta di pestahon sian hari hatutu. HP ikut perjulu tubuh asa mate jala hihing. Imana jinana botari apalana taru jaya ido hapiati innarohakku perjolo tapis tahun haheheon sian ari Natal manang ari hatutu ala haheheon ni Tuhan Yesus ido ubay marpungu aka siseanai ganup ari Minggu. Bolo de bereng disi ganuk minggu digawari may ari ni Tuhani. Itu tahe bolo sekolah minggu arung go ideniati. Ari minggu ari ni Tuhani. Arinya Tuhan. Beta hita marlas ni roha sadarion ari ni Tuhan ari minggu ari ni Tuhan beta hita marlas roha beta hita berpungu beta hita lau memuji Tuhatta beta hita lahon mendapeton Tuhattai sadarion ari minggu natabai dua hali bolona julu disi di buku Nahujahai di dok disi 2 hari mesi damar pesta alai hari Sabat dungi dung perjolo dung sabati imau bereng disi hujaha nah tabai do dihita KBP hari Minggu jolo monang goi bana ta pesta humma musim marudut gabi 2 hari dohot pesta paduahon di hari Senin nai alani ro kamang kainan dung di pudian niarion akan aporsai manghutun Yesus say marpungo ma di hari Minggui lau pawitihut Tuhan Yesus lau manghihuton songon dia na pinatupan ni Tuhani alanido di songon topik ni pesta tahun di pahihi debata akan amati imalas ni rohatta lau papatarhon huasona di bagasan jami tahun di jamita di bagasan tikion udut niede puji-pujian bolota jaha di bidu 25 di joloni turput tahun ede ni bangso juda marede bangsoi ala ditaluho debata halak amon ala hamonangan nani leon debata menaluhon musuni bangsoi marede nasida mamuji debata idu bolo adong tabigi sipata mared didongan kan las niroha edina dapotan
Inna ita idina dapotan alani ahang di patari dahon isini roha las rohana irban kon las ni rohai ima dapotan di dia ubalga sien na di portibion mare di nasida ala di ingot nasida si taonon di ingot nasida parukilon di ingot nasida aka asak na balga aka na parir dot ala ni aka na sumergugo dang margil lobi nasida manaon si taonon ni dang margil lobi dang adong be nabui di rawana sida siat dirina mabahin malua sian si taonon ni idonakin dinatajahai digobarhon tusada ina na managam haruan seorang ibu yang hamil. Jadi digobarhon itu penderitaan si taonon ni sada ina managam las ni roha hato topap ni sada yanakon basa-basa ni debatan. Ina nama buan poso-posona nama ngai gudang parukilon lau manubuhon poso-posona pola mangangguhi ala habir niton ujumanaon parukilon naduduki gudang dipatupa usaha bohado asa melua sian hahacitoni asa unang say mangangguhi benasida alai dirok nakin marisuang do natinuhon nasidai nang penunga songoni gudang hacitna dihilala marisuang songon na manugon alugo hera nama mulus sabing nina nasida di bagasan tuputeng songon bangso ni debatan nasida patut manian nasida mengetusi lapatan nisi taonon na manosak tungolu nasida songon bangso ni debatan nasida naing manyan nasida mengetusi songon dia parukilon nasahat tu nasida naing manyan patupau nasida lao pajonok kodirina tuadopan ni debata sudi parukilon penderitaan narongom tungoluniba naing manuguiba may pajonok ko kita lam jonok tu debata asa naing dongonot tama si taononi laho pangajarion volta patupa beritonga-tonga ni huriatta di HKBP RPP ruhu parmanion pamicangon ingotot tama songonido debata laho patupahon to akka bangso naing si taonon parukiloni naing pajonokon naing marningon nasida pamicangon doi tu nasida laho pajonokon nasida nyan asalam jonok tu debata alaho patudukon nasida nyan asalam martangi yang mangido hagogon sian debata unang nyan moloro si taononi gabilam manudal kon debata alai pajonok kon dirita dui asalam taingot asalam sunggul hita lam jono to debata na taberang mga kainang pinasaan ni jami taon to akan na porsea di Jesus ima haheheon sugot do pakirimon dia kana porsea di debata marihite-hite huwaso dot holong ni rohan debata di kepatarida honon nadoi tungolo ni kana porsea tu akahal namar holong ni roha di debata molo songgo petu hita parukilon disungguli do hita asa mangolu asa sailam jonok kita tu debata mariti-hite partanyangotta mangungguli hita doi asa say martangiak kita mangido hagogoon ni debata alanunga dipalua sian kuaso ni hamatiani asa silua nama caiba arga
silua nama cai balaga si tutu doon, pangomoan nama cai belga sian hahihion ni Tuhan Yesusi marhiti haporsiota nama kaporsiai ibana. Jadi dangbe si habiaran hamatiani enunga songon edetai hamatian parhitian lau manopot surgui. Jedak sia biarpe molope si pata mangangguhi hita mengadungi hita di parsirangan doa kadongatta alai ikon hoddo pakirimota parsirangan perdagingot dui alai pakirimota ala perhitiat dui lau manopo surgui las marohatta tangista tangis membuat kita tutu hatai mana padua hota biranga kamanginang mangaleho pakirimot di hita merpakirimon na mangulu mulu tadona kin di ayat 10 siai mangulu do ianggo akana mate hehe do muse bakekku wasa di dokoni na mangalo ayat 10 patidoi akka mangakainang di dok di ayat 10 pati di dok di ayat 10 pak songonon dang mulak mangulu akana mate dang hehe akka halilu ala marlulu ho laho manyapon nasida jala di pidopokodo nasa parningotan di nasida adong mandokon ni dia lusi manakin di ayat 10 sing dia lusi marhite padohani mangolu ro yang go akan amate hehe muse bakeku asa naing sunggulan ni ido tu bang sojuda asa marpakirimon na adong do HP hahihion niaka namate. Jadi dialo na di ayat dengan akapakatayon niaka naso marpakirimon duing. Pakatayon niaka naso marpakirimon dipatakas ibana musing. Pabua adong do hahihion niaka namate. Asa dipatuduhon ayat 10 siai naso hola Tuhan Yesus sape hehe. Dak hola Tuhan Yesus sape na hehe sian hamatiani. Asa dang marujuk kape di hamatiani. Alai taida nakin akana persea di Tuhan Yesus pe. Hehe do songon na do na di ayat 10 siai dang hamatiani be ujungna na hehe do muse bakeku. Dang luasan ni Tuhani bonom di banua toru akan aporseai. Paheheon na do muse. Di do apostol Paulus di sada Korintus 15 ayat 10 ay anggo soadong haheheon ni akan amate dang hehe nang Kristus. Haheon ni Jesus ido patujolo ni haheon ni akan amate ido natadokon ido buha baju ni haheon ni Tuhan Yesus do buha baju alani huaso do dogo ido natarida di Tuhan Yesus ido napahehu kita musena dang margogo hamatiani maniup Yesus nunga talu di bahain hamatiani ima patuduo naso terbatas huaso do ngolu ni Tuhan Yesus dang terbasas ima tabereng huaso namar haguguun laos idu dalana saita paihut-ihut ibana di perdalanan ningoluta na patuluhon jalana prapudia kamangakai nakuida ami mangalehon hanguluan di hita idu bana saita ihutton natahirim natahaporsiai jalan apa posrohatta Tuhan Yesus mangalehon hanguluan saliling-lilinga diaka naporseam. Mariti ayat 10 sia disungguli bangsa Israel asa porsea nasida asa marolopolop ala tua todi ni Tuhani mabuan ngolu nai baru idu baga-baga pakirimon di akan naporseai patu paon ni debata pemulihan
ipatupaon ni debata hamonangan maradupon hamatean jala mangalehon hanguluan na manoktong marhiti-hiti Yesus Kristus. Iduban na taro nakin hamonangan nido natahirim ubahin sa tok kita mangihuton ibana. Hanguluan na sa liling-liling na ido natapareyaki ubahin say uduk kita lao manguluy ibana. Asa tabigi gudang do na madok bawasana disando hanguluan isado dalan hanguluan ni disodo dalan hanguluan ni dihamido dalan hanguluan ni gurang akan nama doksong ni tu ngul kita lau manai tita lau mabuak kita tu sakap do lomoni rohana alai napasti ido nanang piopota hapusan na mga lehon ngolu hanguluan na manoktongi ima Tuhan Yesus si paluai. Dialah juru selamat kita, dialah kekuatan kita, dialah pengharapan kita. Sikup jalari pas doa nguluani silehonon na tuakana porsiai jala marujung do tulas niroha tuolopolo ido ubay na tapes tahon alai tutu sipata suhardo turohata pangalehonon ni debata tuhita las nirohai bolota jaha di Matius 7 ayat 10-14 di sini do di Matius 7 ayat 10-14 idok songonon bungoti hamu maharbangan naguguti air wakdo harbangan jalabas do dalan na tuham maguan jala torok do aka nabongot siani alai na hopit do iya harbangan jala gugut do dohot dalan na tu hanguluan jala otik do halak na jupangani. Jadi memang itu benar tadok konakin suhar turoha ni portibion jojo suhar nang turohata gok hamaolon si dalanan ni akan aporseai alai laos disido nal tarida asini rohani tuani mergogoihon akan aporseai disido hilalaota hagogoon ni debata mangalehon tuhita kekuatan agar kita mampu melewati suka duka yang kita lewati di dunia ini. Alani naing mahita marbengit ni roha. Dang rikot di hita mabiar. Dang rikot be di hita ganggu ni roha. Molotung tadalanya maoloni. Molotung adong pe paru kilong tabolus. Alai tabain ma Jesus sidongata. Margugoy kita. Asa mampu hita lau manal puhoni atong iba nama tay huton nang pemaol dalani ay naung hehiro Jesus sian hamatean mangalehon las niroha di hita mamulus si taonon mamulus paru kiloni alay taingo ma si hirimota las niroha na manoktongi lehonon na diaka na porsia bengit mahita disi amin mertanyang mahita mauliati maali Tuhan disobahon rohanami tuadupanmu napainguton tuhami Tuhan asa tok kami manatap tu hamonangan tu Jesus naung hehe sian hamatiani nama buan hamonangat tuhami ima margogoy ho kami mamulus akka si taonon akka parukilon di tonga-tonga ni portibion jujuk dututu suhar turohanami pabahinan mi ali Tuhan hape nalampajol noko kami dui tuho
Asalam marsigatu kami mangidu pangurupionmu, marsigatu kami tu asi niroham. Atong Tuhan, pargugui masaluhut na hala Kristen, akahala na prosea, lampatugu ha prosion nami di pakirimon nami i. Molo pesipata hubulus ni akasi tawono ni Tuhan, alai ala mangasahoko hami, boy hami monang, boy hami sonang. Atong Tuhan, tu patubuhon maturuhan nami haporsiawan nasoni. Unang mabiar behami di portibion, unang mabiar behami mida hamatiani. Ala dalan nami duhi laho madapot toko. Atong terpuji maho Tuhan Yesus, sitangihon pangiduan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite ede nomor 52 ayat sada dohot udunahu papung pilihan. Tapa saat miapelian na tapa pungon tu adupan itu hatta martang yang nautang. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon-leon nadingkan do nasa ulibasa nama uliutus. Hupa saat hami masyan nani leon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasia kami pelianon. Pati bulkon hara jahunmu. Di tonga-tongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tudim. Asalam utada hami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madusa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami.
Una kami tu gitu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasan dame, tajalo ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasaurkon ma damena tuto ditabi. Amin. Selamat Paskah Madita Salutna.